Hi everyone, this is Max Naga Common Public Platform. Aji bi se ka hoto ki loi kena apni khan la samne te aise. To aji to eneka ase ki sob Naga manu nohoi kena pura India to world para Christmas to observe kuri ase, sir. To para as a concerned people of Nagaland, apni morom para Naga manu ke Christmas laga greeting aru Christmas laga upor te wish ekta Naga manu khan ke bi dile bhal, sir. Why? Because common public platform to hoile tu close down kuribo ase Christmas festive season karne. Etu para last message aru apni la mon kotha Naga manu ke etu olop janai dile etu bi bhal aru on behalf of CPP para bi sob ke Christmas salam janai di ase. Hindu hobi, Muslim hobi, common public platform para kiman jon wala channel te boya sob ke dhanyabad di ase aru etia apni khan hunibo paribo. Sir Kahoto logote apni khan ki kotha tai Christmas greeting apni khan ke dibo, tai la mon bhabna, tai laga wish tu ki dibole ase, apni khan bhal para huni dibi koina aru ekbar request kuri ase, sir, morom para. First of all, Max, thanks. Apni la studio te invite kura tu. Aru aji any message on behalf of concerned people of Nagaland. Merry Christmas and Happy New Year. Hoile bi etu ekta moi kobole mon thaka tu, Nagaland tu Christian state ase koi moikhan tu. Aru sob Christian ase koi, nearly all Christian ase koi. Hoile bi etu Christianity tu ki ase? Ki niyam ase tai la? Na. To moi Christmas celebrate kura, Good Friday celebrate kura, Easter Sunday celebrate kura, nohole every Sunday church kura, etu Christianity na ki ase? Ekta janibo laga tu Christianity tu way of life. Etu tu not only on Christmas, Good Friday and Easter Sunday or on Sundays, but every day of your life. Etu tai la certain principles follow kuribo lage. To Bible purile tu bishi ase, matha bi ghurai. Manu khan century pra etu sob puri kena interpretation ki ki di kena moikhan Christianity la denomination bi eman ulaise. To ekta basic guiding principle ekta thakibo lage. To etu tu, "Do unto others as you would have them do unto you." Na, to etu la meaning tu, apni bi manu pra kini apni ke cholabole mon ase, etu nisna manu ke cholabi. Kotha kotha apni manu pra apni ke morom kuribole dibole mon hoile apni manu ke morom kuribi. Apni manu ke, manu la hat pra ki ki lobole mon thakile apni bi manu ke dibi. Ha. To etu tu thakia nathaka la kotha nohoi de. Giving na dia tu rasta bishi ase. Khali etu poisa hi nohoi, saman hi nohoi. Service na, modot na, etu sob giving ase de. Aru etu dunia te kiman kiman apni dukh ase, apni bimar ase koile bi, apni pra aru dukh manu ase de. Apni pra aru bimar, apni pra na, mon dukh na. To etu level ase, to bujibo lage. Gratitude, thankfulness na, hodai mon te rakhibo lage de, Isor logot. Manu ke sai kena, "Tahan toh dhun ase, moi toh kile eman dukhiya na," koi kena, "Isor, apni moi ke pahorise naki?" Enia nabhabibi de. Apni pra dukhiya ke sabi, "Isor, bishi thanks de. Tai pra bhal na moi ke life dia toh." Enia hoile life te contentment, khushi, satisfaction ekta thakibo de. Nohole apni hodai apni pra bishi thaka manu ke sai thakile life te apni ketia bi aram nathakibo, ketia bi khushi nathakibo. Aru apni pra dukhiya sabi kowa tu etu tu khali sai kena, khushi pra, "Moi tai pra bi dhun ase, moi tai pra bi thakia manu ase," etu nohoi. Etu sai kena Isor ke thanks di kena utu manu ke para tak modot kuribo lage. English kotha tu etu ekta ase de, "But for the grace of God, there goes I." Na, mane etu tu Isor la morom pra ase, nohole utu tu moi ase tu na. Kunba apni pra dukh na, apni etia tai pra olop bhal thaka te tu Isor la morom pra ase de. To hodai etu mon te rakhibi. Aru Christian koa tu etu tu behavior para hi ulai de. Apni la behavior. Apni kinia rasta di manu gari bia hoina thakile jagai dia. Etu Christian ase. Kunba ini begari khan bi bishi ase, kisim kisim ase. Hoile bi kunba obvious ase tu na, suku kana thaka nohole hat theng thaka, etu khan ke dia, etu Christian ekta ase na. Kunba la bag olop bukhi dia bi etu Christian ekta ase. Khali church te jai kena offering dia etu Christian nohoi de. Na, apni bosti te, apni la khel te, dukhiya manu kunba ke ketiaba tu biscuit hoile bi ekta kini kena dia, etu Christian la kam ase de. To manu sob capacity ase bhal kuribole. To etu janibi, moi this Christmas etu apni khan sob mon di, not only this Christmas, message to Christmas te dia ase, hoile bi etu whole life etu bukhibi de. Para tak apni la osor te thaka manu ke etu olop ekta rasta te kotha hoile bi na bhal pra na manu mon dukh kura time te ki hoise o na olop huni dibi na. Kunba saman bukhi thakile modot kuri dibi. Rasta te manu kunba phasi kena thakile dakai dibi na. To Christianity etu ase. To moi la message tu etu ase. Kali Christmas, Good Friday, Easter Sunday, nohole Sunday te church service attend kura etu nohoi de. Christianity tu every day of your life, every action te etu Isor, Jesus Christ na, Bhagwan na, etu mon te rakhi kena thakibo lage. Etu kisa ekta ase olop, poila sema khan para ekta, tai la Nepali halwa na kheti kura, etu lo, etu gaonbura para, "Ai, apni bi Christian hoi jabi na," koise. To etu Nepali para, "Are baba, moi biri khai, apni bi khai, moi mudu khai, apni bi khai, to moi Hindu hoi kena Christian hoa tu ki farak hobole ase na?" To by your behavior na, mudu nakhabi koa nohoi, biri cigarette nakhabi koa nohoi de, hoile bi your behavior shows what you are na. To apni inia moi koa nisna manu ke olop bi modot kurile bi, tai apni kun ase najane bi, at least in Nagaland na, manu majority Christian ase, bhabi jane to. To apni kotha kotha plain manu ekta na, ke olop modot kurise koile, ini etu para tahan Christian state ase, inika para he na. Nohole moikhan bosti manu majo te bi, nohole Naga manu majo te bi na, ekjon para ekjon ke olop help kura na, etu bi, oi, moikhan Christian ase, inia kuribo lage koina example. Live Christianity na, practice na, practice Christianity. This is the practice of Christianity. Nohole tu Christmas, Good Friday, Easter Sunday, aru Sunday te devotional ja tu etu tu, that is, these are just rituals na. And etu tu ini moikhan la faith strengthen kuribo nimite ase de. Moi koa tu, moi Christmas celebrate nokoribi koa nohoi, celebrate kuribi. Good Friday hoile bi, Easter Sunday hoile bi, as church te bi jabi na. Hoile bi etu mon te rakhibi. Etu tu moikhan la biswas na, faith strengthen kuri ase de. Etu tu Christianity nohoi de, by itself na. Kali Sunday te church te ja na, miss nokuri kena. Nohole celebrate kura festival, etu tu Christianity nohoi de. These are just small part na. Aru moikhan la kam daily na, moikhan la bhabna para tak. Etu dunia tu kun bi perfect nai de. Hoile perfect nohoa nimite moi tate excuse nohoi de. Kun bi perfect nai, moi bi misa kobo, moi bi chor kobo. No. The struggle na, perfect kuribole koshish kura, etu hi perfection ase. Fight kuri thakibo lage hodai na. Apni bi hodai bhat khabole pakabo lage to na, kacha khabo napare to. Etu nisna hodai perfection tu attain kuribo naparibo na. Ketia bi ekbar bhat khai na whole life nakha, etu nohoi to. Every day bhat pakabo lage, every day khabo lage na, zinda thakibo nimite. Etu nisna perfection attain kuribole you have to always struggle na. Aru etu hi human being tu etu para farak ase de, janwar aru human being tu. Etu janibi, live Christianity, practice Christianity. Para tak apni para dukhiya manu ke na, choto moto te hoile bi modot kuribi. Aru ketia bi life te, moi bi nai, kun ke bi dibole napare, etu tu nai de. Kun kun hoile bi kunba ke tu olop ekta rasta te hoile bi muk mitha na kotha mitha para hoile bi manu ke modot kuribo pare. To etu rakhibi, etu message ase na Christian. Acha, to sir, platform te aha karne, studio aha karne, aru bishi thanks, aru apni message dia to bishi thanks. Manu khan Christmas bi kote kote loi jai ase, najane, dunia to full of corruption, the world is full of corruption. You see, sir, kotha tu eneka ase, moi ekta olop confusion thaka tu le tu. Olop din age te Santa Claus, Christmas father ahi thake. Red tupi ula, red kapra loi kena. Tai ke allegation kuri out kuri dise. Ajikali ghor banai kena thake hoile bi tai ke Christmas father te nai. To etu bi olop ami khan to etu Christmas father bi culture nisina cholaise to. That is not our culture na. Even then we use as our culture. Olop Christmas father naha age te moikhan star tu chola tu moi dikhise. But I have seen many people without a Christmas, without star. Din te bi saise, rati te bi saise. Photo aru taila ghor thakile tu manu kiba kibi kobo, moi photo aru taila ghor na dekhabo. Hoile bi, I have seen many Christian people decoration kuri rakhise, hoile bi star nai. Aru bishi jaga te gate, every gate te tu Christmas father tu compulsory thakise. Hoile bi gate gate te decoration banai bi Christmas father out hoi jaise. Itya tu star bi nai hoi ase, sir. Aru sparkling light jun tu Diwali dargah te chola tu kini kena lagai ase. So, etu la upor te apni ki kobole mon ase, sir? Acha, ini, etu in the first place na, moi tu against all decorations na. Kota kota. Aiya, age te moi koa nisina manu ke iman dukhiya manu iman aise moikhan la osor te na. To kile hazar hazar lakh lakh phelai kene etu decoration dhale na. Anyway, etu khushi ase dhale bi. Star la kotha te point tu ase na. Christian ekta tu na Christmas te decoration dhalibo koile etu star tu compulsory ase de. Ki nimite etu star he ase tu moikhan ke point out kura na kot ase na. To etu ekta ase. Star tu etu tu thakibo lage. Nohole tu dusra light dhali kena star dhala nai koile etu Diwali celebrate kura nisina ase na. To etu ekta ase. Aru etu manu tu na etu Santa Claus log TV sabi etu sob na manu khan tu kobole bi alchi bi lagi ase. Ki nimite moi theologian ke bishi bia lage bhabi kena na. Hoile bi etu bujibo lage. Moi theologian koa time sob koa nohoi de. Hoile bi kunba ase de. Bishi taikhan age te koa nisina, Christianity la principle dukhiya manu ke nasai na. Bimar manu ke nasai kena taikhan tu ini reason for the existence ekta dekhabo nimite etu Santa Claus tu etu pra ahi ase na. Etu pagan ritual na, Europe la na. Krampus ase bole de, if I'm not mistaken na. To, but saile tu Christmas bi etu tu wrong date te ase tu na. Wrong date etu nohoi, etu tu ini banai ase de Pope ekta pra. Yeah, yeah, make, na. Made. To, fixed by people. New Year bi, etu bi wrong date te ase. Asol tu New Year tu April 1st ase tu. Etu tu science hisab pra jaile na. Ki nimite life la cycle tu jonom hobo aru moribo tu na. To April tu etu jonom hoa la mahina ase tu, aru etu December, January, February tu mora na, winter na. So all this na, to bithor jabo koile bishi na sob question kuribole ulai jai de. To etu karne etu Santa Claus khan la te etu serious kuribole bi kam nai na, dhalibo koile dhalibi, na dhalibo koile na dhalibi. Aru kiba la dibi na, decoration la dibi. Dhalibo koile na dhalibi, hoile bi dhalibo koile tu star tu dhalibo lage, etu compulsory ase. Because without the star, it is meaningless. Na, Hindu khan la etu Diwali na, etu festival of lights ase tu. To etu la kisa tu, etu tahan la Lord Ram na, tai la stepmother pra chalak kuri kena jungle te 13 years ase koile de, tate berabole dise tu. Aru tai return aha time te order dise na, ini sob Ayodhya city na, pura light chola tai ke welcome kura na. To buri ekta tu tai dukhiya manu thakise. To tai tu khali etu lamp hi ekta jolabole pari ase na. Hoile bi etu goddess Lakshmi ase hoile de, dhun la. Etu pra tai la ghor visit kuri na, na. Hoile bi takhan bi etia tu bomb phata hoise tu, bomb tu etu tu Hindu la culture, world te khali Chinese culture te ase tu, bomb phata tu. New Year te Saitan kheta bole na, evil spirits kheta bole. To okay, Hindu khan bomb phata tu, it is not part of the Hindu culture na, but at least light tu thaki tu ta na. To etu nisna Naga manu bi decoration kuri bole etu star tu thakibo lage de. Na, kotha etu ase. Hoi, hoi. Kwan jana ajikali Nagaland te bi aru ami khan Christian manu bi bomb na phutaile Christmas nohoa nisina ase. So, etu thik ase na nai? Apna bhabna tu. Ai, etu bomb tu etu extreme ase na. Etu tu just manu ke disturb kura, moi tu poisa ase koa nisina na. Aya, dukia manu khan tu murgi na duita tinta pala bi morai dia ase. Aru manu ke disturb kura na, it is, moi tu etu tu ghin lage na. To khushi ase, apni dekha bole hoile bi, apni la neighbor khan hi jane apni phatai ase, dur pa tu moi ki jane, kun pa phatai ase, tai lakh lakh la phatai ase na. Hoile bi moi tu tai ki ase, moi ki jane. Te pointless. Na, para tak etu la poisa pra dukia manu ke dibi na, whole year apni nimite prarthana kuri dibo. Apni etu phata tu ekbar awaz kuri manu pra curse kuri kena etu pra bon hoi jai. Etu la poisa pra hi na, dukia ase, dukia manu bishi ase. To eni na, apni bazar te jabole time na thakile bi eni cash hoile bi 100, 200 hoile bi di kena berai bi na. Kiba saman dibi koa nohoi na. To bomb la tu etu moi kobole mon nai de. Etu tu justification hi nai. Ussa ase. Ide, so bimar man bi thake. Bura buri man bi thake. 8 baji, 9 baji tu humai jai. So in a cities, alag kotha ase. Hoile bi neighboring colony, villages, etu khan area te hoile tu bacha bi, bura bi, heart patient bi thake. Ghor osor pra dang ta phutai dile tu definitely takhan tu problem tu pai ase. Hoile bi people don't understand that. Aru koa nisina instead of kiba ekta charity kam na kuri kena hazar hazar la bomb kini kena phutai thaka tu hazar bi nohoi. Lakh lakh bi phutai di thake. Kot pra ahise najane hoile bi iman poisa phutai ase. To moi tu etu olop pasand nai. To apni enika koi dia bishi bhal ase. To tini hoile last message apni Naga manu as a concern people of Nagaland convener ase. To Naga manu sob ke Merry Christmas la wish, last wish ekta di dibi. Ini bishi khushi ase, moikhan sob Isor la morom pra na, aru another Christmas, aru hopefully another New Year ahi ase. Aru ini koa age te koa nisna na, Nagaland tu dosra di sob Naga manu moikhan tu niyam, forefathers la niyam tu sob harai ase de, honesty, hard work khan. But at least ekta tu ase, etu tolerance ase na. Nagaland te dosra, India te dosra state te Hindu, Muslim clash ki ki ulai thake na, moikhan Christian khan bi persecute kure. At least moi khushi pa tu Naga manu khan etu level puncha nai. Moikhan jai kena dosra religion khan la na. Hoile bi aru ekta bia tu moikhan majo denomination tu etu ni kure de. To salvation tu na, etu Isor jane de. Apni heaven jabo na najabo, etu kon bi kobo napare. To salvation tu moikhan la kam pra olabo, aru etu pabole tu bhal kam kuribo lage. And border nokuribi denomination khan la ki ki la na, aru yate dosra dhorom follow kura khan ke bi moikhan ke sai kena, moikhan bi Christian kuri mon ase etu na dekhabo lage. Bai, etu ase de. Koa nisina Naga manu khan ke ekbar janai dibole mon thakise ki koa etu ase ki bomb phutai kena thaka. That is not a Christian culture. That is not our culture. Two, eta sir moi jun kotha kura nisina, apni decoration lagai ase, hoile bi kile apni star nalagai? Etu big question ase. Ghor ghor te sabi, apni khan neighbors khan ke sabi, jodi nalagai kena thakile bi, kali porsu Christmas ase, aji hoile bi, kali hoile bi lagabi, hoile bi nalagai kena thaka manu khan next time tu hoile tu without star, apni morom pra decoration nakurle bhal. It becomes holy. To holy decoration hoi jaise. Hindu la culture hoi jaise. Apni decoration Naga manu sob ke ami sir logote kobo pari ase ki apni khan decoration kuri ase koile tu sob chari ke nohoile bi star tu lagabi. It signifies that a Christmas, a new star appears. To Etu matlab sir, etia tu guru laga ghor te rakhibi koa nohoi to. Hoi, hoi. Actually, Bible tu guru laga ghor usor te ulaise to. Jisu kot te jonom hoise tate ulaise to. Ajikali building te bi lagai ase, ajikali common te bi lagai ase, hoile bi lagai ase ki mon rakhi ase, Isor tu mon te rakhi ase na. Star notun ulaise, Jisu jonom hoise. Hoile bi star nalaga manu khan ke, alag alag jati manu hoile bi Christian hoi kena ase. Not only Naga brothers, but bishi manu Christian hoi kena ase, hoile bi takhan star use nakura hoi jaise. Etu pra star tu compulsory use kuribo lage, aru Christmas la culture, Christmas ya kinika manu logote donate kuri kena, charity kuri kena, bhal kam kurise koile, Isor pra khushi pabo, Isor pra koi dia nishina Naga manu bi etu follow up kurile bhal, aru koa nishina ami jun theologian bi nohoi, ami khan theologian nohoi na, manu khan ke moikhan antichrist bi kobo. Hoile whatever our sir is saying is right, as a common public platform pra koi ase, sir pra koa thik hi thakise, tai galti koile moi question bi kuribole ase. Hoile whatever I ask, tai bi thik pra response dise. Naga manu tu hunibi, star is compulsory, bomb naphutaile bhal, aru Christmas la culture tu ki ase, etu janile bhal koi kena. Aji aru ami khan laga sir pra, ami la studio te ahi kena, sob Naga manu ke, on behalf of common public platform, on behalf of concerned people of Nagaland, tai sob ke Christmas greeting dia karne bishi thanks, aru Christmas laga ki hobo lage, etu koi dia tu sir bishi thanks koi kena, aru sob ke salam dia ase. Comment section te kobi, ami jun koa galti thakile tu response kuribi, we will give clarification. So thank you so much for watching our video.